Díomh cóide, éon scéal gibh. Fáilte go dtí, Babhta a Gaeilge de mo léirmheasna an gcluiche idir Athlone town agus Cobh Ramblers. An géad dul síos, Conradh le Ian Ryan, tá sé inis ina bhanistóir nua Athlone town. Rimí seo, bhí sé ina bhanistóir Wexford agus Bray. Bhí sé freisin ina chuntóir bhanistóir ag UCD. Conradh ort amach anseo. An uair dearnach, chuig mé dulgadaí an Athlone town an siú lá is fé de meitheamh 2023. Ceannaigh agus dit mé an burger, ach asach dé, ní éon ábhar grin é a nimhiú bia. Dia ilhóbhtach éon nós. Bhí sé géarfar agus bhí sé ag bradán gan stad. Rí chomh amach as na blacha. Sa dara nóméad, dawsigh coffee sa bosca go iontach agus cool. Cool iontach, Cobh cool a bhain agus Athlone nád. Sa dara nóméad, asach dé. Sa tríú nóméad is fiche, scóráil coffee a ríis. Rí billis síos an jazz, Bealtaine Scott cool, Cobh dá cool agus Athlone nád. Sa carú nóméad is fé, tugadh carta buid ó Gilmore chun cuin amadeach coffee, bhí sé amadeach. Buinach an gcuid as seolta Athlone. Sa 8ú nóméad is fé, tugadh carta buid ó Murphy, ceann amadeach a ríis. Sa 5ú nóméad is jacket. Tugadh carta buid ó Mór imháin. Tosaigh sé agus Robinson ag Arrogant. Le ama, chuig imróí an banana agus cupán té. An scóráil le ama, Athlone nád agus Cobh dá cool. Bhí Athlone marmh agus imthe. Rinne Athlone 3 inódaí ag le ama. Tus an dara leat, tosaigh Athlone ag immert. Sa 7ú nóméad is cuige, cool, scóráil tuthe, cool iontach. Bhí sé sa cuine ag an bhun clé. Cobh dá cool agus Athlone cool a bhain Aiglinn. Sa 3ú nóméad is seasca, clí hart, a ríis. Ré billis síos an jazz, Bealtaine Scott cool do Bosniak. Cobh 3 cool agus Athlone cool a bhain, clí hart. Sa 7ú nóméad is seachtó Aiglinn, tite a ríis. Cool fios lá taobh amuigh bosca puinós. Cá raibh Athlone sa chéad le. Cobh 3 cool agus Athlone dá cool. Aiglinn. Sa nóméad nócha tuthe an chuí iontach ach bhí sé as alt na himire as ucht dé. Deire na dara leat, Athlone dá cool agus Cobh 3 cool as ucht dé. Léach na himire tuthe nó coffee. Na fearne, an fearn bhaile, Athlone town, banistóir, nílas agam. Comhharde, Conradh, Cosantóirí, Babhta, ó Mór Himwa, Hand, Tor. Imór Lárna Park, Conley, Gilmore, Barlow, Babhta agus Tete. Tussie, Robinson. Na Cortóirí, Cobh Ramblers, banistóir, Mick McDermott. Comhharde, Martin. Cosantóirí, Coleman, Hackeenman, Griffin, Lev Bevert. Imór Lárna Park, Bosniak, Griffin, O'Keefe, Bellis agus Coffey. Tosaigh Murphy. Conradh na hÉireann an blach fad agus nóig Celtic.